Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Opshon di sub, flatbread òf salada ku bo ingredientenan favorito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza òr kis un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida òf platter chikitu di 15 pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Score for fun cu Ling and Sons and Partners. Cu cada compra di 25 florin bo ta haña un stampia. Colecciona ocho stampia y gana vouchersnan instantaneo. Manera 10% riba bo productonan di Wild Fork. Y gana un scarf pa apoya nos hermana isla, Kòrsou. Of 20% ariba bo producto favorito di nos bakery. Mil voucher di 25 florin pa saborea un dushi cuminda na Ling and Sons. Tambe kolektá mas Fun Miles, sea e Double Miles òf 50 Bonus Miles, i gift vouchers di dies florin pa bo hasi mas kompras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun i download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta djamars 14 di juli. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y manera semper bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos ariba Instagram, ariba Facebook y tambe riba cable canal 432. Laga nos kuminsá ku nos titularnan pa awe. E Prome Minister Mike Eman y Wendrick Cecilia ta papia tocante cu Aruba ta nos cas y nos tur tin e deber di cuid'é y pa ten'é limpi. Y tambe Minister Wendrick Cecilia ta duna cuenta na Parlamento riba inversion di 2.8 miyon. Y den internacional tensionnan ta aumenta segun cu Merca y Iran ta bringa pa e Estrecho di Hormuz. Europa a registra 10.000 morto extra durante e ola di calor di juni. Y tambe expertonan ta urgi gobierno pa prepara pa e impacto di inteligencia artificial. Awe nos ta bay papia un tiki mas tocante e tematica aki di AI. Tambe nos ta bay tin nos noticia educativo titula Astronomonan ta descubri sucu den espacio. Asina mes, sucu den espacio. Esaki y hopi mas, nos ta bay tin tambe nos noticia positivo, pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia local. Y durante conferencia di prensa teni na e Dam di Moko, Prome Minister Mike Eman den colaboracion cu e Comision Nacional a duna e inicio na un plan di accion cu e meta di e limpieza rond di Aruba. E proyecto, cu ta dia 25 di juli, lo wordo dedica como un dia nacional di limpieza, Caminda ta solicita participacion di henter e comunidad pa contribui na e bienestar di nos isla. Laga nos scucha. Dia 25 di juli, riba djasabra, nos ta bai tin un dia nacional di limpieza, caminda cu henter Aruba ta bai wordo puntra pa cada un for di su hogar, for di su bario, for di su empresa, for di su team, for di su sitionan social cu tin tur rond di Aruba, cu cada un tuma e momento pa nos sali hunto pafo. Hunto tuma e responsabilidad di haci nos isla limpi. E ta un momento nacional. Nos a traha durante mas cu un aña awo visitando bario tur siman, haciendo un esfuerzo grandi pa haci barionan limpi. Nos tin bakinan den bario un bia pa luna. Awor nos tin baki di bario permanente na Barcadera. Djis Minister Cecilia ta bay anuncia tambe hunto cu Selimar ku e siguiente sitio di baki di bario permanente tambe ta bai tuma lugá dentro di korto huntu ku Selimar i na e momentonan aki tambe nos a logra ku nos ta bai tin un koperashon ku Ecotec pa e djasabra ei ku manera ku ta indiká ku un koperashon di nan tambe ku sea ku e kostonan lo ta hopi abou òf lo no tin kosto mes komo nan kontribushon tambe na e akshon nashonal di limpiesa ariba djasabra pasobra lógikamente tur e sushi ku ta wòrdu akumulá finalmente ta bai yega einan i esei ta algu ku nos a pidi nan aporte tambe pa asina ta Aruba kompleto ta kompartí e momento aki. Durante di siman pasá nos a tene un enkuentro ku e stakeholdersnan ku tabata parti di e konferensia di Common Good. Nos tabatin sinkuenta stakeholders den e konferensia di Common Good i nos a apelá riba nan tambe. Kada un organisá den nan bario, sentronan di bario, timnan di bala, asosiashonnan di bisa NGO's ku nos tin na Aruba, kada un tuma un pensamentu, desaroy'é den e dianan ku ta bin. Pa djasabra Aruba completo por ta dia 25 riba caya pafo haciendo e limpieza di nos pais. Nos ta kere cu e trabou aki ta uno importante di demostra conhuntamente cu nos tur ta dispuesto pa yuda carga un parti di e reto grandi cu nos tin di limpieza di nos pais. Nos a analisa e un aña y algo di lunanan cu nos ta bezig Ku e trabou, e retraso grandi ku tabata tin dor di ocho aña di dump será ku no tabata tin un forma konsistente di perkurá pa mantene nos isla limpi, pa nos unicamente cu e plugnan di DOW, unicamente cu e plugnan di Selimar, esunnan di ata y esunnan di City Inspector, e trabou pa mantene y haci limpi lo no ta uno totalmente exitoso manera nos lo ke y pa e motibo ey nos ta kere cu saki ta e momento pa apela ariba nos comunidad ban ta parti di e limpiesa aki. E ta. Pa Minister di Turismo Wendrick Cecilia, inisiativa di un Dia Nashonal di Limpiesa ta di sumo importansia pa nos pais. E mandatario enfatisá ku mirando ku nos ta kompartí Aruba komo nos hogar, kada un di nos tin responsabilidat pa mantenele limpi. Aruba ta nos kas i den nos kas nos tin responsabilidat i esaki ta un responsabilidat kompartí. Nos Prome Minister a kana den bario, nos Prome Minister a organisá vários proyektonan, inisiativanan enfoká ariba garantisá ku nos tin un Aruba hopi mas limpi, agradabel pa biba. I e esfuersonan aki a kondusí tambe na un zona di desperdisio unda strukturalmente siudadanonan ta risibí e oportunidat pa por deshasí di nan desperdisionan. Nos Prome Minister Mike Eman a kana den e barionan a identifiká un problematika sumamente urgente i esaki a keda konfirmá tambe den vários rapòrtnan, a keda konfirmá den vários opinionnan ku a wòrdu duna opinion públiko ku nos pais a bira sumamente mas sushi desde ku a sera e dòmp i no ta a duna nos siudadanonan un oportunidat òf un fasilidat den kual ku nan por a deshasí di nan desperdisio. Den tur e surveynan, den tur e enkuestanan ku ta wòrdu hasi kiko ta hasi Aruba diferente komo destinashon, un di aspektonan ku ta hasi nos diferente komo destinashon ta e echo ku Aruba semper a wòrdu rekonosí komo un pais, manera nos ta bisa, dushi pa biba i dushi pa bishitá, i esaki tin di aber tambe ku e limpiesa di nos pais. Pasobra esaki ta algu sumamente nesesario, e ta algu tambe ku ta konektá ku e reforma di moral ku nos tin ku introdusí kinan na Aruba tambe unda ku e common good, e bon komun mester guia nos siudadanonan, gobièrnu, pero tambe sektor privá, nos NGOsnan, nos tur mester por uni tras di un konsepto, tras di un balor ku ta uni un komunidat pasobra lokual ku ta wòrdu hasí ta mas ku un dia di limpiesa, ta un proyekto di nation building, di uni un komunidat tras di un prinsipio pa un mihó sosiedat. Ku ta logra realisá e bon komun, e common good. Minister tambe a informá ku e a konkretá un MOU ku Serlimar enfoká riba e di dos zona di rekolekshon di desperdisio. Segun e minister, e vishon tras esaki ta pa perkurá ku den kada bario por tin un fasilidat disponibel, permitiendo asina ku tur habitante por mantené nan propio besindario limpi. I den esaki tambe nos kier a anunsiá di biaha tambe ku awe nos lo bai firma un intenshon, un deklarashon di intenshon ku Selimar tambe pa ku e di dos zona di desperdisio. Pasobra manera nos Prome Minister a indiká E vision ta pa tin den cada bario un zona di desperdicio unda cu nos comunidad por yega, acudi y deshaci di nan desperdicio. E prome zona di desperdicio tabata un exito total, si nos mira entre 3000 cu 4000 ciudadano pick-upnan a acudi den e luna di juni so. Mas di seishen, entre seishen ku sheteshen tòn di sushi a wòrdu deshasí, e a wòrdu prosesá. Esaki bo ta mira tambe e nesesidat ku tabata tin. I nos a identifiká tambe ku 43% di e usuarionan di zona di desperdisio ta bini for di pariba. I esaki ta indiká ku e ta mas ku lógiko ku e próksimo lokatsi di e zona di desperdisio lo ta parti pariba di nos pais. Ya kaba Conhuntamente cu Prome Minister, cu e Minister encarga cu DOW, nos lo bay tambe explora e posibilidad unda tin un espacio parti pariba di nos isla, unda cu nos por tambe organisa un zona di desperdicio parti pariba, unda cu nos comunidad por ricibi un facilidad hopi mas cerca pa nan por deshaci di nan desperdicio y nos lo cuminsa explora y cuminsa habri e discusionnan aki entre autoridad di turismo, Ministerio di Turismo, diferente ministernan encarga. pa nos por bai realisá e di dos zona di desperdisio manera nos a prometé nos komunidat. Un di aspektonan importante den esaki tambe ta ku unu, limpiesa di nos pais ta afektá turismo, pasobra ta un di faktornan ku ta hasi nos destinashon atraktivo. Un di otro aspektonan tambe ta ku manera nos Prome Minister semper ta indiká ku e prosperidat di e pais ki mester wòrdu kompartí i e mester yega. Den kada kas, den bada bario, nos komunidat por si mester sinti ku e prosperidat tambe ta yega pa nan. I den e kuadro aki, turismo tambe mester tin un impakto positivo riba kalidat di bida di nos hendenan i esaki nos ta garantisá ora ku fondonan di turismo ta wòrdu invertí den proyektonan ku ta aliviá problemátikanan urgente di nos komunidat i pa es motibo tambe Manera nos Prome Minister semper ta bisa, e prosperidat mester wòrdu kompartí, e prosperidat di e pais mester yega si ki hendenan i e liña i e vishon di e gobièrnu, Gabinete avp Futuro bou di liderazgo di nos Prome Minister ta garantisá ku fondonan di turismo ta wòrdu invertí den proyektonan pa duna un alivio na nos komunidat. Y Jennifer Reyes, lider di fraccion di avp, lo brinda mas detaye riba invitacion haci na Minister di Turismo Wendrick Cecilia pa aclaria e contract cera entre ata y Ecotech. Y alabes ta recorda nos cu e servicio pa mantene Aruba limpi tey, pero e responsabilidad ta di abo cu mi. Awe nos por a wak minister a wordo invita pa splica eigenlijk e contract cu ata a cera den e caso kinan cu un compania priva, den e caso kinan ta Ecotec, den locual como a papia ta bisa e kleinschaligheid. Aruba ta un isla chikito, nos ta hopi limita den e companianan cu por Yuda, bo ta bisa den den verwerk e parti di desperdicio. Den e caso ki nan a dicidi cu ta bin un zona, e area principal, caminda cu tur e sushinan grandi por yega hunto, un zona di desperdicio bo bisa nacional den e caso ki nan pa full Aruba, y esey ta un punto sumamente beneficioso pa Aruba. Nos sa cu e problematica di domnan ilegal na Aruba ta hopi grandi y nos tin cu tuma accion. Den e kaso kinan nos por a wak e akshon a sali eri di un, bo ta bisa, un kolaborashon di gobièrnu, ata eri den e kaso kinan ta Ecotec tambe, kaminda ku nos konsiudadanonan eri por bai ku e desperdisionan tambe i zòrg pa asina nan bario eri ta mas limpi i ful Aruba tambe ta mas limpi. Kiko esaki tin di benefisio tambe pa Aruba komo isla? Ora ku nos tin un isla mas limpi, e ta bon pa nos kara, komo bo ta bisa nos ta dependiente asina hopi di turismo, kimen nos tin ku invertí den e parti kinan. Komunidat tambe tin un ròl den e parti kinan. Paso si bo ta bisa gobièrnu ta yega na akuerdo huntu ku ata pa invertí den e kaso kinan Ecotec, ora ku servisionan ta duna, nan tin e makinaria, e personal. Pa bo ta bisa verwerk e desperdicionan aki ban haci uso djesey tambe y mi ta kere e mester ta algo toch ya e e parti di control di parlamento ta importante naturalmente pa nos haña claridad riba preguntanan cu tawata tin pero na final di dia e meta ta importante tambe y laga nos ban contribui pa asina nos tin un Aruba mas limpi. Lider di fraccion di PPA Edward Pieters a exigi transparencia den e maneho financiero aki, specialmente tocante e uso di fondonan pa proyectonan na nan mision original. Pieters a subraya cu apesar di un oferta mas economico di parti di Serlimar, a scoge pa un contract cu un compania priva, esta Ecotec. Loke nos komo frakshon di PPA ta verwagt, klaridat. Esei nos ke haña, klaridat di parti di minister. Ora bon, nos ta papiando di hopi plaka, nos ta papiando di un kontrato lukrativo, un kontrakt di di dos punto un miyon florin. I tambe bo sa algu ku mi ta mi ta haña fastios ku e koke bai asina aki, pasobra nos no tabata tin informashon. Na komienso di reunion, si bo por ripara na schorse reunion, nan a duna nos informashon. O ami ku ta promé ku a hiba palabra, nan a pone papelnan, papelnan inkorekto. Keme ora ku mi a prepará pa mi disertashon basá riba informashon ku mi a haña, tabata informashon inkorekto. Tabata papia di un kontrakt di sinku aña, ku nos papian di ocho miyon florin pa sinku aña, pero nos ta wak rat a bai djakuer ku un aña. Dus, kaminda ku bo ta pidi ku tur honestidat i tur sinseridat pa nos haña informashon, pa nos hiba un betoog korekto, anto minister ta duna informashon inkorekto. Weliswaar despues el a laga esaki atras, nos ta papiando di un kontrato di un aña di dos punto un miyon florin i p'esei esaki tambe bo mester apliká e destaho públiko mará na e kontrato aki. Algu ku ta hopi remarkabel i algu hopi. preocupante, pero un otro colega a haci e pregunta aki caba, cu bo ta wak e e presidente di e board di ata, dus di e raad, ta persona cu ta traha aparentemente, pero esey minister ta bay aclaria si ta asina of no, ta traha den den e directorado of ta traha na e e compania cu a gana e e destaho aki. No tin un conflicto di interes kinanan? E no ta hole nada bon. Caminda cu Serlimar a entrega un contrato di un punto cuatro miyon florin, ke ben 30% mas cu Serlimar. Anto dicon y y e parti di di conflicto di interes? Dicon minister toch a dicidi pa bay cu Ecotech of den e caso aki na e compania priva y no Serlimar? Awo si! Ata ta mustra un ata bank, ata bank for the government. Anto esey no tabata e intencion pa ata. Ata tabata ta pa mercadeo, pa mehora e producto turistico, no pa bira un banco. Ata a asigna dieseis miyon pa proyectonan gubernamental. Sin embargo, parlamentario Edgar Vrolijk ta cuestiona e hecho cu durante e presentacion na Parlamento ata no tabata na altura di e detayes tecnico di e proyectonan cu lo mester ricibi e inversion. Bon, e ta algo cu nos a bin ta wak caba den un presentacion cu ata a bin cune. El a bin cu algo nobo, di ripiente prome bia den historia ta destina dieseis miyon pa proyectonan di gobierno. Den momento cu ata ta aki den nos a puntr'é, pero kico ta e proyectonan cu bo tin destiná? Den momento el a bisa nos, no, awor nan ta bay wak con nan ta bay crea un body di duna e control, unda mes cu pasobra un fondo no por ta su so, y con nan ta bay hacié, y ora e gobierno duna un lista kico ta e proyectonan cu mester wordo bin y con nan goedgekeurd pa asina ey por haya e fondo ey di dieseis miyon. Pero te dia djawe ata no a bin bek. I awe nos a wòrdu sorprendí ki nan ku a duna un proyekto ku ta duna kasi ocho miyon na un kompania privá, ful un aña pasobra ta djes 660 mil pa luna, bo bee djes dos ta 7,9, nos rònt e af nèchi 8 miyon pa aña di un kompania pa unda ku ta verwerk e sushi, sin ku a tene tampoko un openbare aanbesteding. Ke men esei ta lo kual ta mas pió i ora bo wak di dokumentonan a ta invitá e kompania for di e punto di bista ku nan so ta verwerk i nos sa ku Selimar tambe tin e posibilidat di por verwerk etsetera ke men te posibilidat mester wòrdu duná i niun otro kompania privá tampoko no ser yamá ke men e ta algu nos ta lamentá i ta esei nos a kueshoná nada kontra e minister ku ta buskando un solushon atrobe ku no ta su kartera ku no ta su kartera na mi altere No ta su cartera, nos a tin minister Eman siman pasa, cu bo ta corre señor Groffield, el bo puntra ken ta e responsabel pa Selimar, e di ami no. Y e ora nos wak den e lim, ta e ta esun di milieu, e Selimar ta cay for dje. Un rato nos a kere cu ta bou Dowers tambe cu tin e afvalbeleid, pero bo wak e ley mes, e lim cu no ta ni existi tampoco, cu ta uno ficticio hinca den e begroting ultimo, e ta e e ta beheer e awa sushi. Ke men pober Selimar, manera mi a bisa kinan, keda como huerfano. Ke men e ni mama ni tata i señor Cecilia awor ki tòg a buska un solushon ku mi ta aplaudié, a buska un solushon pero lokual ku ami kier si ta e transparensia i naturalmente si ta asina nos ta bai keda invertí ocho miyon pa aña den un kompania privá òf nos ta bai duna un maneho holístiko pa Selimar tambe por haya un bida i por bai over na verwerk pasobra no ta nos so siudadanonan tambe ta mandando karta i nan no sa na kua minister tin ku manda karta ke men dus e ta e ta un e ta algu hopi deskontrolá òf eigenlijk bruhá. Ku asina bo ta goberná i abo komo siudadano mi no sa unda pa manda e karta. Kòrda bon, anos komo parlamentario ki den mester bruha? Kòrda e pueblo fo. E minister di Turismo, Wendrick Cecilia, a presenta dilanti di Parlamento pa splica e ora y hustifica e transferencia di e 2.8 miyon florin di e fondonan di ata pa compania priva Enfoká riba proyektonan di zona di desperdisio pa fasilitá komunidat ku deshasamentu di sushi grátis. For di mainta nos ta den Parlamento di Aruba, reunion publico, encuentro publico number 19 pa atende un topico sumamente importante. E un di preguntanan cu a surgi dilanti di con Minister di Turismo ta den sala di Parlamento pa defende un proyecto cu yama Zona di Desperdicio, unda cu a haci posibel cu nos comunidad gratis, di manera gratuito por deshaci di nan desperdicio. Manera nos a indica caba, na Aruba 80% di nos economia ta depende di turismo. Un di e factornan cu ta haci nos. destinashon Aruba uno sumamente atractivo te aspecto di limpieza. Nos a mira cu desde binti 23 ora cu a cera e dump sin un alternativa, sin propone un solucion den nos comunidad unda cu nan por bay deshaci di nan desperdicio, nos a mira cu e sushi a acumula den cada skina di nos pais. Y na momento cu e sushi acumula, nos tin un problema di desperdicio pasobra esaki a eleva bira un problema nacional y di nos banda ora cu ta bira un problema nacional nos tin un problematica cu desperdicio, naturalmente e ta bay afecta turismo di Aruba. For di e parti di angulo cu turismo mester inverti den calidad di bida di hende, den eleva e producto, nos a sostene e proyecto aki di zona di desperdicio cu nos por bisa cu ta un prome paso pa soluciona e problematica aki. Haci nada no ta un opcion. Si mi por scucha oposicion awe, fraccion di PPA y fraccion di mep a trece padilanti cu nan ta desacredita, desbarata e proyecto di zona di desperdicio, hopi di nan a cuestiona esaki y esaki ta algo cu ami personalmente no ta comprende, pasobra como representante di pueblo sinta den un parlamento di Aruba cu bo ta mirando fondonan publico, fondo di pueblo cu ta bay bek pa pueblo, con por ta cu un miembro di parlamento ta bin para akinan supuestamente representa comunidad di Aruba y cuestiona un proyecto cu netamente ta pa yuda nos ciudadanonan, nos hendenan. Mas di seishen ton di sushi a wordo deshaci na e facilidad di zona di desperdicio cu nos por bisa cu comunidad ta contento cu e proyecto aki cu ta encarga pa haci zonanan turistico limpi tur dia. Bo tin bari di sushinan cu ta wordo coloca cu fondonan di TPF pero tambe cu fondonan di ata. Kemende e esfuerso pa mantene bo producto limpi, pa mantene Aruba limpi no ta algo cu ta nobo pa Minister di Turismo y anos simplemente a intensiva locual cu ta canalisa fondonan di turismo mester bay bek pa proyectonan cu ta brinda un solucion pa nos comunidad pa un problematica cu hopi tempo no haya atencion. Y den otro noticia referiendo na desaroyonan rond di Hoffa, Segun lider di fraccion di mep Evelyn Wever-Croes a trece dilanti, nan ta depende exclusivamente di informacion publica via media, ya cu e gabinete avp Futuro no ta suministra ningun tipo di informacion oficial tocante e negociacionnan cu e secretario di Estado. Laga nos scuch'e. Bon, laga mi cuminsa cu bisa cu informacion cu ami tin ta puramente di prensa, pasobra cu di gobierno mes nos no ta haya informacion. Mi no sa si gobierno mes tin informacion, mi tin cu pone asina aki. Di loke ami ta lesa y mira y scucha di prensa, e ta parce cu berdad ultimo momento, siman pasa, ya caba e biahe pa e e islanan tabata cla, un par di dia caba, pasobra nan no ta biaha di un dia pa otro, e biahe aki ta prepara hopi siman caba. Anto siman pasa fin di siman el a busca un mandato pa renegosha Hoffa, anto ora ta bin un rato Aruba pa bin renegosha, siendo cu si bo wak e schedule na Aruba, pasobra esai tambe bo wak den prensa, nan ta bai bishita diferente instancia, por ehempel un compania cu ta haci uso di e borgstelling e BMKB, nan ta bai bishita Ecotec, nan ta bai papia cu esnan cu a bai Venezuela pa pa e ayudansa, e schedule ta yen. Anto tòg, nèt promé ku e ta biaha, e ta haña un mandato pa bin renegoshá Hòf. Den sinku minüt bo ta bin renegoshá Hòf, ta kiko esei ta? Indudablemente, wak, e ta bin Aruba, e lo papia di Hòf, pasobra no por bin sin papia di Hòf. Pero kina no tabata tin preparashon. Bo ta weta ku e ta un táktika di Hulanda i nos a pasa den hopi biaha, un táktika pa overrompel. Mi ta spera di kurason ku nos gobièrnu ta bon prepará, ku nan tin sufisiente informashon, por ehèmpel, di e atvisnan di Raad van Advies, di atvis. di Raad van State, di e e kartanan ku nan a haya di gremionan, gremio sindikal, algun gremio komersial, e e konsehonan ku nos a buska di profesornan independiente den esaki, tur eseinan mi ta spera ku gobièrnu hasi uso di dje. Manera mi a pidi Premier Eman aki den den sala siman pasá ainda, hasi uso di esakinan, hasi nan bo aliado den e lucha, pasobra ta wou e lucha ta e sinta. No kere ku loke pa pasa den ta ta lucha, no. Mi ta kontento ku Premier Eman a tuma tempu bai Hulanda, el a drecha su imagen, tur hende ta kontento kuné. Awor e no mester preokupá ku esei mas, awor e ta preokupá den negoshá algu den bienestar di pais Aruba. I mi ta spera di kurason ku e e e e konsehonan, manera mi bisa Raad van Advies, Raad van State, tur e konsehonan ei ta sufisientemente fuerte pa nan, pa nan por drenta e debate aki. Esei tabata nos noticianan local y recordando bo cu CMB tin su Noord Santa Cruz San Nicolas Airport Hyatt Branch, bo por pasa eynan asina busca mas informacion tocante nan personal loan of bo por subi riba eamigo.com y aplica awe mes. New India Assurance cu seguro di auto, cas y compania, si bo kier haci e cambio nan ta honra e porcentahe cu bo tin actualmente pa bo seguro di auto. Cuts and Curve ku e luna aki di juli ku augustus nan tin e special di 50% di descuento pa tur docentenan full time pa asina nan por tin nan membership pa luna ayanan na Cuts and Curve. Seitar ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up ku Seitar creando conexion. Optica Moderna tambe ku nan ta tin e servicio lihe hasi bo cita awe mes hasi bo test di bista busca bo bril. Algun di e brelnan aki nan mes ta traha nan akinan na Aruba, dus den mei ora bo ta keda ka ku bo brel di bista. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba, fresko, saludabel i bo mes ta skohe tur kos ku bo kier den dje. Coffee break na final di Kaya Grandi, ku e kòfi geroost aki mes na Aruba nan ta prepar'é pa bo, dus pasa buska di bo awe mes einan na final di Kaya Grandi na Zep Weverstraat. I tambe Ling and Sons ku deskuentonan tur tur siman nan tin i nan tin e kampaña di Score for Fun ku kada 25 florin bo ta haña un stampia digital. Ora bo tin ocho, total di ocho stampia, bo por partisipá den tur e kampañanan, deskuentonan, regalonan ku nan tin einan na Ling and Sons. Oinda nos ta bai un break, keda ku nos. Ora nos bolbe nos ta kontinuá ku notisianan internashonal, entre otro ku Europa a registrá 10,000 morto extra durante e ola di calor di juni. Keda cu nos. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco, ta na Subway bo mester ta. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of Purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Pa esun cu ta busca e miho den Botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Hoy nos ta back, ora exacto ta 12 ora y 34 y laga nos cuminsa cu nos noticianan internacional di awe. Primeramente laga nos papia tocante e tensionnan continuo entre Merca y Iran. Merka i Iran ta sigui intensifiká nan operashonnan militar ku tur dos banda ta reklamá kontrol di e Estrecho di Hormuz despues di vários dia di atake aéreo i atakenan di represaya. E guera ta bolbe stroba transporte komersial i a pusha preis di zeta mas halto, miéntras ku tráfiko di barko dor di e estrecho a baha drástikamente. Aunke presidente Donald Trump ta bisa ku e akuerdo di paro di fuego anterior a terminá, esfuersonan diplomátiko di mediadornan regional ta sigui den un intento pa evitá ku e konflikto por eskalá mas ainda. And we're not going to put it up. Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich part, portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting by the countries that we're uh, helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have uh, UAE, you have Qatar, or Qatar, as I always say, you have Qatar, uh, Bahrain, uh, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others, and they will do very well. But we think it's appropriate that we're, we do not need them. You know, we have more oil than any other country in the world. When you add Venezuela, has, which has been amazing, when you which has tremendous amounts of oil that we control. When you add Venezuela and everything else, we have more than 50% of the world's supply. We don't need it but we need it from the standpoint of protecting allies, et cetera, et cetera, including Israel, including Saudi Arabia, including Qatar, including uh, UAE. We're protecting all of them, and we've done a very effective but job. You think a deal is still possible? You think they'll return to that? Yeah, I think a deal is possible. Sure, I do. Accordingly, it is hereby announced that, following previous warnings, we will under no circumstances allow the United States to interfere in the management of the Strait of Hormuz, and we will not allow it to do so. That was Iran's spokesperson for its military command on Monday. President Donald Trump called into Fox News Channel's Fox and Friends on the same day, saying the United States would probably take over the Strait of Hormuz. We're going to keep the uh, strait and we'll probably run it. We'll become the guardian of the strait. Maybe we'll call it the guardian angel of the strait. Mm. And we should be reimbursed for that. Hours later, Trump doubled down on his proposal to charge a reimbursement fee, suggesting a 20% rate on all cargo shipped through the strategic waterway. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi pushed back on Trump's proposal, saying Tehran was the guardian of the strait and would remain so forever. He added that 20% is, of course, too much. We will be fair. The U.S. military carried out a third consecutive night of strikes against Iran on Monday, after Trump vowed Tehran would be hit hard. U.S. Central Command said the strikes were launched on the president's orders. Meanwhile, the UAE said Iranian missiles struck two Emirati oil tankers while transiting the strait in Omani waters. And the United Kingdom Maritime Trade Operations Agency said a tanker had been hit by an unknown projectile. But Reuters could not immediately verify whether the reports referred to the same incident. Iran has not commented on the latest attacks. On Tuesday, Bahrain's air defense systems intercepted and destroyed Iranian aerial attacks over the kingdom, according to a local official. International benchmark oil prices were up around 2% by early afternoon Tuesday in Asia, having surged over 9% the day before. Marine traffic said on Monday that vessel activity through the strait declined about 52% between July 10 and 12 compared to the previous week. Europa a registrá 10,000 morto èkstra durante e kalor di yüni. Paisnan europeo a raportá mas ku 10,000 morto di ekseso durante e ola di kalor ku a kibra rèkòrt ku a enbolbé e wèst di e kontinent na fin di yüni, Segun datonan ofisial publiká ayera, mas di 9,000 di e mortonan aki a enbolbé personanan di 65 aña bai ariba, segun Euromomo, ku ta un ret respaldá pa Organisashon Mundial di Salud. Un estudio separá a kalkulá 2,700 morto relashoná ku kalor na Inglatera i Wales so durante e olanan di kalor di mei i yüni. Europe is witnessing a deadly summer weather. A record-breaking heat wave that swept across Western Europe in late June has been linked to more than 10,000 excess deaths. According to a data published by Euromomo, A mortality monitoring network backed by the European Center for Disease Prevention and Control and the World Health Organization shows that over 9,000 of those deaths were among people aged 65 and above. The data also shows that France and Belgium recorded very high excess mortality in the final week of June. The data covered 27 European countries during the week of June 22nd to the 28th, when temperatures soared across France, Spain, Britain, and other parts of Western Europe. Scientists say the heat wave would have been virtually impossible without human-driven climate change. Record temperatures disrupted power supplies, closed schools, and broke monthly heat records across the region. These heat waves are no longer just fun. They're quite frightening, and we can and you can easily calculate the damage. You can calculate the excess deaths. In Europe, they're already doing that, but in 2023, there were about 3,000 excess deaths during the heat wave. And you can identify you know, miscarriages, early pregnancies, more epilepsy, more kidney failure. So we've got figures for this. We know what happens, um, and I think the you know the I think it's clear that things have to be put in place. In the United Kingdom, a separate study by the Imperial College London, the UK Met Office, and the London School of Hygiene and Tropical Medicine has found that around 2,700 people died from heat-related causes during the May and June heat waves. About 42% of those deaths have been linked to the additional heat caused by global warming. The UK experienced two exceptional heat waves earlier this year, with temperatures touching 35.1 degrees Celsius in May and 37.7 degrees Celsius in June. Scientists say the timing of the heat waves was particularly unusual, arriving earlier than expected in the summer season. As temperatures soared across Europe, people rushed to open water bodies for relief, but the search for a respite turned deadly for many who lost their lives in unregulated and often unsafe swimming sports. According to German's Life Saving Association, nearly 100 people died by drowning last month. Meanwhile, extreme weather has also fueled deadly wildfires across southern Europe. A massive wildfire in Spain that has now been contained killed at least 13 people and burned around 7,000 hectares of land. Authorities say the fire spread rapidly through dry vegetation, with flames moving at speeds of up to 100 meters per, um, per minute. Most of those killed were foreign nationals who were trapped in vehicles or while trying to escape on foot. In France, a fire broke out along the A6 motorway south of Paris, forcing authorities to close the highway in both directions. Around 100 firefighters, supported by helicopters and water bombing aircraft, were deployed to contain the blaze. Y siguiendo cu mas noticia, scucha esaki bon. Crecemento di inteligencia artificial, of e avance di inteligencia artificial, ta hisa prijs di laptop. E avance rapido di inteligencia artificial ta aumentando e costo di e componentenan di computer, haciendo laptopnan mas caro. Compania di tecnologia ta invertiendo hopi den centro di dato di inteligencia artificial, creando un demanda fuerte pa e memory chipnan y e processorsnan y poniendo presion riba cadenanan di suministro mundial. Algun fabricante a subi e prijs caba, cu Apple aumentando prijs di laptop cu 25 por ciento debí na gastonan di e komponentenan mas halto. Ekspertonan ta atvertí ku e demanda kresiente pa teknologia di inteligensia artifisial por sigui pusha e preis di elektrónika i koriente den e añanan binidero. Americans are facing another high cost headache with the build out of the artificial intelligence infrastructure pushing up prices for semiconductors and other electronic equipment, as well as electricity around the country. Many of the large tech companies, such as Amazon, Microsoft, and Google, are spending hundreds of billions of dollars building out data centers, and that's pushed up demand for semiconductor memory chips, which have in some cases quadrupled in price. That's then lifted the cost of laptops, video game consoles, and other consumer electronics. We've already seen announcements from Apple that iPads and some of the Mac laptops will go up in price as much as 15 to 25%. And Microsoft has said that its Xbox will soon be $100 more expensive. This new wave of inflation comes after other shocks, such as the tariffs that were imposed early last year and then the increase in gas prices from the Iran war. And economists worry that while this AI shock won't be that large, certainly not compared to what we had after the pandemic when inflation shot to 9%, these higher prices for consumer electronics and electricity will keep inflation elevated at least through the end of this year. Y demas noticia tocante AI, expertonan ta urgi gobiernonan pa prepara pa impacto di inteligencia artificial. Mas cu 200 economista y investigador di inteligencia artificial, incluyendo 16 ganador di premio Nobel, conhuntamente a firma un carta habri cu ta pidi accion urgente pa prepara pa e impacto creciente di inteligencia artificial riba cuponan di trabou y economia. Asina mes, e expertonan ta adverti cu inteligencia artificial por transforma sociedad hasta mas lihe cu e revolucion industrial, lagando tiki tempo of nada pa trahadornan y gobiernonan adapta. Miéntras ku AI tin e potensial pa impulsá produktividat i mehorá e nivel di bida, nan ta bisa ku e por remplasá hopi trabou tambe si e transishon no wòrdu manehá kuidadosamente. E grupo aki ta urgi esnan ku ta traha polítika pa introdusí reglanan i insentivonan ku ta enkurashá AI pa sostené trahadornan humano En bes di remplasá nan. Nan ta enfatisá ku desishonnan tumá awe lo yuda determiná si AI ta benefisiá sosiedat den su totalidat òf ta kondusí na pèrdida di trabou i desigualdat mas grandi, atvertiendo tambe ku si warda mucho largo pa aktua por hasi retonan den futuro hopi mas difísil òf imposibel pa atendé kuné. I laga nos kontinuá pa kompartí ku bosonan nos item edukativo titulá Astrónomonan ta deskubrí suku den espasio. Atende desi? Suku den espasio. Unda ku bo bai bo ta bai haña bo suku. Wèl, astrónomonan asina mes a deskubrí un suku natural bulando den e espasio interestelar, identifikando e komponente den un nubia di gas masivo serka di e sentro di e Via Láktea. E molekül di suku aki yama eritrulose. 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 Wèl, esaki ta un suku simpel. ku ta wòrdu hañá naturalmente aki riba planeta Tera den frutanan kòrá manera raspberry i komunente ta wòrdu usá komo un ingrediente aktivo den kremanan di bronseamentu propio, dus e self-tanning lotions. Awe e deskubrimiento aki a wòrdu hasí usando dos radioteleskop di alto poder na Spaña ku a kapturá señalnan di radio úniko hañá for di e nubia molekular i a kombiná nan ku muestranan di laboratorio. Miéntras ku eritrulose mes no ta un ingrediente direkto di bida, e por kombertí fásilmente den otro sukunan ku ta krusial, manera esnan ku ta forma e DNA, i profundisá nos komprondimentu di kímika prebiótiko den espasio. E resultatonan publiká den Nature Astronomy ta sostené e teoria ku ingredientenan fundamental pa bida tabata presente kaba den nubianan di stòf interestelar promé ku nos sistema solar a ser formá. Ban skucha. Astronomers have detected signs of a type of sugar in gas clouds near the center of the Milky Way. While it's not uncommon to find sugar in the cosmos, authors of the study say this is the first discovery of sugar in interstellar space. And this natural sugar is found here on Earth. It is in raspberries and, wait for it, fake tan lotions. And to explain all of this, uh, astronomer at Swinburne University, Dr. Rebecca Allen joins me now. Dr. Allen, thank you for joining us this morning. Tell us what has been found and where exactly. So, this is a type of sugar that's been found that you outlined. And I think what's exciting about this is that astronomers found this in what's called a giant molecular cloud. Now, we care about these because this is the birthplace of stars. And we know when our stars form, that's where we get planets. And on our planets, like Earth, we have life. So, sugar is a really important connection there because when we find sugar just floating around in space, that means it's able to form in processes unlike that we see um, related to animals on Earth, that it could just kind of form spontaneously. And we think it's a really important ingredient because we know DNA and RNA uh, comes from these sugars. That's how it's formed. And I mean, it's a bit of a fun fact there, but it's it's in trace amounts in raspberries and also fake tan lotions, as we said. Just explain to us why would this be in space? Well, so uh, sugars are mostly made out of carbon, and carbon is one of the most abundant elements in our universe. And carbon loves to bond uh, with other elements. And so this is why we see it be so prolific. This is why we come up with the term that we're carbon based life forms. So it's not surprising that we would find it, especially molecular clouds, which are full of these other tiny little particles of, of dust and ices. And that's where you can see these, these complex molecules form. So that's the exact right kind of mixing pot where we would think we would find this. Um, but it's amazing to actually see it because it's it's a larger structure sugar um, that has previously been found. And tell us a bit more about the significance of this. What does, what does it tell us about what's out there, and does it give us any clues to what happens here on Earth as well? Absolutely. So, what it's showing us in these vast clouds where stars are formed, over billions of years, we see the cycle, what we call the cycle of star formation. So, stars are formed, they live their lives, and then they die, sometimes in spectacular deaths like supernova. And so, all those wonderful materials which are made in the center of those stars are then belched out back into the universe. So, over billions of years, we get heavier and heavier elements. And this, you know, these molecular clouds are really the kind of soup of ingredients. So, when we see that these types of ingredients in molecular clouds, which shows us, is early in our solar system's history, after the sun was forming and the planets were forming, and that early stage, those building blocks that we see for DNA and RNA could have actually come from asteroids and comets that were hitting the Earth. So it's actually one of the best clues that we have to understanding where did the fundamental building blocks of life come from, and that we're actually finding them drifting in outer space. Mm. And I mean, it is really mind boggling that we're, we're talking on the molecular level, but we're, we're talking about space. I mean, just how was this discovery made? Absolutely. So, this is a type of science which is called spectroscopy. Every element, every molecule has its own signature. Um, and this is where spectroscopy comes in. So, the astronomers that made this discovery, they were using what are called radio telescopes. Now, radio is one of the longest wavelengths of light, and it's also lower in energy. And that's because molecules, the way that we see these kind of energy uh, spectrum, uh, is because they're actually rotating. And so we see what are called uh, rotational uh, transitions, and these create very distinct lines of light. And so astronomers using radio telescopes, they were able to see this exact signature and they were able to verify it. So there's really nothing else that it could be. Um, and spectroscopy is one of our most powerful tools because through identifying those signatures and being able to understand what they are in the labs on Earth, not only does it tell us what the universe is made of, but it's how we actually know how far away things are from us in the universe. Y laga nos continua cu nos noticia positivo di awe. Esaki ta specialmente pa hende muhernan. Of ja, unicamente pa hende muhernan. Test nobo por spar hende muher di investigacion di cancer invasivo. Un test di sanger avansa pa detektá kanser di matris por aselerá e diagnósis i spar míles di hende muher di hasi eksamennan invasivo, asina un estudio nobo di Reino Uní ta sugerí. Ami un item asina mi ta bisa haleluya. Pasobra e eksamennan ei en bèrdat. Komo hende muhé nos tur sa kon invasivo nan ta. Kanser di matris ta e di kuater kanser mas komun bou di hende muher na mundu, ku alrededor di 9700 hende diagnostiká tur aña na Reino Uní so. Sinembargo, hopi mas, mas ku 90 mil, ta wòrdu referí pa scannan di ultrasonido transvaginal pa kontrolá pa e malesa. Sientífikonan ta bisa ku e tèst di sanger nobo aki por spar hopi hende muher di hasi e prosedura intrusivo aki, miéntras ku tambe e ta aselerá e diagnósis pa esnan ku tin e malesa kaba. E tèst di Pinpoint ta usa AI pa analisá resultadonan den sanger pa pronostiká e rísiko di kanser di un pashènt. El a wòrdu getèst riba 16,481 hende muher, inkluyendo 2,953 ku sospecho di kanser, na hospitalnan den Yorkshire, Inglatera. Un estudio a deskubrí ku e tèst aki tin un tasa di eksaktitut di 99% tantu pa detektá i deskartá presensia di kansernan ginekológiko. Tambe nan a señalá, e dòkternan a señalá ku pashèntnan di alto rísiko por wòrdu diagnostiká mas lihé, loke ku ta kondusí na diagnósis den un etapa mas trempan i un mihó eksperensia. Miéntras ku pashèntnan di rísiko abou por evitá tèstnan médiko invasivo. Ademas, e software aki ku yama Pinpoint por wòrdu desplegá rápidamente sin e nesesidat di hardware adishonal. Mas investigashon lo ser hasí den futuro serkano. Esei ta tur pa nos notisianan positivo ku nos a kompartí ku bosonan. I kier a rekordá bo ku Amei Clinic tambe tin einan nan Instagram page kaminda bo por hasi bo sita pa bo haña tur bo informashon tokante Botox and fillers ku Dòkter Edwards. I tambe CMB ku De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. New India, nos tin mañan New India den kas, dus mañan keda pendiente pasobra New India ta bin pa konta nos kiko ta nan surprise nan ku nan tin pa nos e temporada aki ku ta bin. I kòrda, nan ta honra e porsentahe di e seguro di outo ku bo tin si bo kier hasi e kambio pa mihó. Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Kòrda si bo ta un dosente full time, pa e luna di yüli i ougùstùs nan tin 50% di deskuento pa bo riba bo membership fee na Cuts and Curve. Oyentenan masha masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas di notisia. Nos ta bèk mañan 12 or di mèrdia aki na Kanal 90. Ku desdi semper trae kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si pasobra mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringscard. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text i drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Mando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Setar, tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Score for fun cu Ling Sons and Partners. Cu cada compra di 25 florin bo ta haya un stampia. Colecciona 8 stampia y gana vouchersnan instantáneo. Manera 10% riba bo productonan di Wild Pork. Y gana un scarf pa apoya nos hermana isla, Kòrsou. Of 20% ariba bo producto favorito di Nos Bakery. 1000 voucher di 25 florin pa saborea un dushi cuminda na Ling Sons. Tambe colecta mas Fun Miles, sea e double miles of 50 bonus miles. Y gift vouchers di 10 florin pa bo haci mas compras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun y download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.